Hello, my people. Welcome back to my page. Lamba lamba. Guys, let's watch. Got queen pregnant. Things dey happen now. Watch, guys. And suddenly, the moment he saw that somebody wanted to marry Queen, Lamba Lamba jumped out from nowhere. Debezie lawsuit. The stupid, very dark man jumped out from nowhere and was like, "See, I like that, I don't know how you even watch that boy, but the boy disgusts me. If I see that very dark man for real, I been say I go woz and slap. I go beat am like man. You know say very dark man na woman, dey suck prick. I go beat am like man. Bless you. The day wey I go meet that boy, all this dey muscle. That person wey dem dey bend down, dey fuck for yansh. Na him go get mind, come dey open him dirty gutter mouth. Person wey get muscle wey dey bend over. Every time you get opinion. Na woman him be, I go beat am like man. I make you no dey come, I make you comot my name for him mouth. But sing for that boy. Anybody wey dey fuck for nyash now, I go beat am like man. Okay. No be by chest o. You don bend your nyash finish. You don fuck you for nyash. You come dey miss yarn for live video. Dey do. You go UK, bend nyash finish. The very short man could not change your apartment. Idiot. You go UK, bend nyash finish. It's okay, Ruru. Snap picture with artists. You see they live for that your one room for Abuja, olórí burúkú olóṣì. Poverty na go kill you. With all the nyash wey you dey bend, you no still grow, you no still move. You still dey that your one room apartment, dey open that your mouth like dust, idiot. With all the UK, say you travel go UK, say you go tour. Olórí burúkú olóṣì. Comot my name for your mouth o. I no be your spec. I no be your mate. I don't do gigolos. I don't do gay. You're a gay man. Omo, my people, Blessing CEO don provoke come outside. Hey, he don come send message to the very dark man and the Lamba. He say Lamba Lamba got queen pregnant. At the end of the day, he no wan come do the necessary thing, the rightful things. So my people, the thing, e make me laugh. E make me laugh. Blessing CEO too funny. Na one lady wey be say she just dey catch cruise. She just dey use people dey catch cruise. Just dey, you know, because the video wey be say the very dark man do that video, I know say he really tell her the truth. Things dey happen. Well, thank you guys. I will see you guys in my next video. Make e no be say I too talk for this video.